Mae'r prosiect yma wedi creu sylfaen, dwi'n meddwl, i'r ffordd rydyn ni'n gweithio hefo'r celfyddydau. Mae wedi adnabod y ffordd rydyn ni'n gweithio hefo artistiad a sut i gweithio yn lleoliad, gweithio yn y tirwedd hefo artistiad. A dwi'n meddwl mae yna gymaint i dysgu o hyn. Gymaint i dysgu o ffordd rydyn ni'n dod â artistiad at ei gilydd i gael sgwrs amdan natur, amdan sut rydyn ni yn creu perthynas well hefo fo. A dwi'n teimlo yn gry, mae yna modd o creu perthynas well hefo'r byd naturiol a ein dyfodol trwy'r celfyddydau.